Engke sengorok koyekdino nukjaka sini GS oron asubui tongo but sengnugui tongo sini leaders rok borok CBM baimang samung khai tongo takhono CBM ni mafia ni ba CBM ni rajnitik takhono sino mandayo CBM ni rajnitik choli tongko abuni bagai seng uskang oro sini ganaono sini GS asujak tongo sini YTF ni GS general secretary asujak tongo afur phaye CBM ni koyekjon agini mafia rok ba agini samung sidra tangrok phaye bono domgi somgiri thangpayo but bini nogo ba habi sigang domi giri faika aro manyeng boro fai mala thaika oro boro koto koto saikengo jate amo hai nyatiye amo hai CBM ni rulo sol yati samung khanya bugan koyo e amo ni bagino sikhitung da wasung dai peng ma haina boro gutai jibono peng meya boro CBM ni samung khai phane ba CBM ni borok takhono je borok CBM ni raine choli tongbo jeta borok meeting khayo dile hor CBM bai thangi meeting khayo singabu nugu abuni sini yago video proof tongo sing judi tiklanya nangkai salja tiklanya judi borok khin bagai borok norok tamu mane norok singom di sahane kai sing tiklanya agono sing saya go judi borok mo hai sagai sing mungbo sai renai video proof tiklai renai sing bong bagai sing evidence ekota khaijangna aun bagai sing tine follow goi masaka but sini yo dongna borok blaikin saknanya ba election segang siming borok kebangma borokno haji aing di borok kam kok sai jo jokon de election time borokane borok ke kuno communication kiri kan bagi sini tak di bramotani sabotara ko blai bakha tulai jak amon bagi sing proyekta uskang meeting khai ga amon tibe borok sino proyekta pada bigina roka jini jeta ora press meet khai dongo borok khana ang kha khayo khana oi borok aing sakao phone khayo ka borok ang khai borok no action na nango kuno tamu party ni kuno ko ya ne but ang tinoro kuno committee hoide ang phaya kuno YTF hoide phaya ang kuno general hoide phaya ang kuno party hoide phaya ang jat dipromot ani sabuda rangi phaya ang kuba garana hamjale phaya ang diprasa rona hamjale phaya diprasa ni justice no sana pakai ang tinoro kok sawa but sing jemasa eman yang tongmoni but sing nugo ko ekdino robia sodar hai para rogo nok kaisa kani rei but protein kisik sit bera oi matongo aro wadi bo somoya habi mano je kuno umi mano nok sikri bor aro am hai jaga ang hai borono se kuno pochong jaga ba kuno ang ঠিক আছে ang kisa leadership kam khayo ba ang agini kesamne ang sabaija khana borok san site leader potong ke ba bongmo se thang sai nangla a somosya tanga andro faya na tanga ang sabaija na inge borok jeto samung khai dong borok anok kaisa buda tangi rina sugya onya jaga khle borok emti jaga thangi emti ke samung khai agoi fayo borok kebangma kok tong sini thani abo hai kendo borok anok kaisa borok kamke tangri mano ba tangri mai pun sing jodo kaisa ekjukti nang leader singno jukti sap khangkai singkai akaisa grino sing help khaigelak ba khainai yamone bage borok sing bai kuno communication kre bongni borok samung khayo bongni borok je nangor thango phayo borok kini ke nam tongo bongni ichati ne party chole ri tono bongni borok no rules namlai bongni borok no khailai tongo but sing je kuno ko kam hamiati sakangai aing thakao sing je sigang borok khobor dunai singno gol khiklai singno hamia sinamai borok anya khiklai Gete kaisa sing muskang mia nukjaka mia edisio sini greater tibrale ni bill pass khlaimane sing abu khnai blake khatong thoka e sing amo hai leader rong nango amo hai leader rong ni bage sing salute khayo amo hai leader rong sing nango but tini sing jeta oro choleri to ni nai mo hai leader rong ni bage sing mo hai leader rong sing nangya sing mo hai leader rong tola sing samung khaimia judi sing oro mo hai leader rong tola samung khlanya kalai kengkai sing nakai party ya karna raji tongo sing je kuno samung khanya ningke sing je sobano khanya ningke mo leader rong tola samung khlanya ni kalai kengkai sing abo raji gre sing party ya karna raji tongo amni bagai ang koyesi ni buba grano o leader no o jaga mandai ni selai rina ni bagai apsuno buba grana ang koimu buba gran bagai asno message buba gra khulumka buba gra ayukloktung tipra motha ayukloktung greater tipralen dotine mantung tiprasa greater tipralen ni bisingte tiprasa rong mathang jangna nengtung ambai